Zaczynamy. Tak? To co? Od podskoków? To skaczemy. I zaczynamy. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. I robimy kółeczko. Robimy kółeczko szybciutko. Fantazji i już za chwilę można dolecieć aż do i skaczemy w górę i kościoły. Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, rewelacja, robimy dalej, kółeczka, trójkąciki, kółeczki.